Pulyano hambai sini takhumidiano sono pai coverage khambagai tini seng 19 chollam andaro sini Ramnagar bisi o jagao khorsa srai school porna thangmani school ni phiro phaipro bono khorongni kobuni boson borok romoi bongni gari danan chasta khlaika haini bagai belakheno seng tini urma nanglaika sini o kami rogot mahing jamon jeta srai jodino kha sislaboi khari angke srai ni langmoto tongno na tini bonogo sapani sapai abkon sachimal khmo so belakheno wan misa mangfli seng nugu tongo abon bagai tini sorma phalebani mo rongmala bisi klayo kami kai tei seng saimangka rongmala bisi pano mo o jagao dairo kisa khobja khoroni o jaga seng tini boy malna phaikya jeta bomia gothrangmani tini bising seng thanao sahornani tei thanani usibai kok salaiman bepare tei bong school thangai sungmono kok sanai tei bong baramboro kok sawanya seng baikmono omhai je tongsidarong bai kasumane abon seng chesarani bskango chachungmai jang school sachu ang school phai borani jakti kasaitung kasuna rok no ko boba khai borok bora basikala wansano ke borok ke tambaisa borda tenta gari bai tentar gari ba I jakati jak kasaitung school no khodrop da na tamo school ni khodorabo school no khodrop na nong phungni koitar ko noko phirok mane abo school paja school pai ke nang biang ti rok kharkasa khar kana kharka bagante kharka apor ko borok biang thakasa bora na phuri phiri tongku gari ba jeri phring na ko himui phiu khachi ge himi jeri phri gari nong khoroi no ka sisini na no sino na ya school family phir jago bo school poribo ko exi par be school ke phaipro tam kha haibro go ri phir jak phu wan sarang mang noi gari te jak phu wansaro ke masa ke boys ganang phu te masa ke sikala phu bo ko no ko phaimani da no phai school choti mane phu se chalo no mo chali asa iko amu tai na sanga khata mo ri phir jak khanta ro ba te bo khari phai jak ta ang te no ko soba gela kani ka pan besa mo nang sa kasa ani sala takoni buri masa tong ko so sala school thangmani ta na school na phungni school ke masa pa school ba sadar kari phu nong ne thamani ba se jong no icha kai bono kita nai phu mang nai phu no phai ka pa jak khanta budira de perma